Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Êđê Đê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, alum kơ ƀĭng găp ksiêm mĭn klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei mâo kŏ Thâo kral phung khua pô hưn êlâo soh. Čiăng mâo klei hriăm mơ̆ng Klei Aê Diê Blŭ, anăn jing brei tui hriăm, ksiêm mĭn leh anăn hlue ngă Klei Aê Diê Blŭ, čiăng klei đăo hriê kơ prŏng, kjăp leh anăn thâo kral klei djŏ, klei soh, klei mgưt hŏng dŭm bruă soh dôk ktŭng ba phung đăo kơ Aê Diê đuĕ kbưi hŏng Khua Yang. Klei hriăm mă hlăm trăn Klei Aê Diê Blŭ Y-Mathiơ kdrêč 7 êlan 15 truh êlan 20. Răng bĕ kơ phung khua pô hưn êlâo soh; diñu hriê kơ diih hơô klĭt biăp, ƀiădah ti lam diñu jing asâo tan ră. Diih srăng thâo kral diñu tui si boh diñu. Arăng pĕ mơ̆ boh kriăk ƀâo mơ̆ng êruê, amâodah boh hra mơ̆ng hruê̆ êruê? Snăn grăp ana kyâo jăk mâo boh jăk, ƀiădah ana kyâo jhat mâo boh jhat. Sa ƀĕ ana kyâo jăk amâo dưi mâo boh jhat ôh, kăn sa ƀĕ ana kyâo jhat dưi mâo boh jăk rei. Grăp ƀĕ ana kyâo amâo mâo boh jăk ôh arăng druôm hĕ leh anăn hwiê hlăm pui. Snăn diih srăng thâo kral diñu tui si boh diñu. Êlan kliăng kơ klei hriăm hruê anei čih hlăm hdruôm hră Y-Mathiơ kdrêč 7 êlan 15: Răng bĕ kơ phung khua pô hưn êlâo soh; diñu hriê kơ diih hơô klĭt biăp, ƀiădah ti lam diñu jing asâo tan ră. Klei êmuh ksiêm mĭn: Ya gru rup Khua Yang Yêsu yua čiăng lač kơ phung khua pô hưn êlâo soh? Ya klei msĕ leh anăn mdê mơ̆ng khua pô hưn êlâo soh hŏng hưn êlâo sĭt? Si ngă čiăng thâo kral khua pô hưn êlâo soh? Ya bruă drei ngă čiăng bi kdơ̆ng hŏng klei phung khua pô hưn êlâo soh hlăm Sang Aê Diê? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, Khua Yang Yêsu lač kơ bruă amâo jăk leh anăn mâo lu, anăn jing khua pô hưn êlâo soh, leh anăn hdră čiăng thâo kral khua pô hưn êlâo jing phung kpă ênuah hưn kơ phung ƀuôn sang klei Aê Diê lač hŏng digơ̆. Đa đa khua pô hưn êlâo Aê Diê brei dưi ngă klei myang tui si klei Aê Diê čiăng leh anăn klei Ñu kñăm. Khădah snăn, amâo djŏ ôh hlei pô yua Anăn Khua Yang blŭ klei hưn êlâo, ngă klei myang jing khua pô hưn êlâo sĭt sơăi. Khua Yang Yêsu hưn brei phung khua ƀĭng kna răng khua pô hưn êlâo sĭt leh anăn khua pô hưn êlâo soh msĕ snăk. Khua pô hưn êlâo mgưt hơô ao amâodah yua boh blŭ hưn êlâo msĕ hŏng sa čô khua pô hưn êlâo sĭt. Diñu bi êdah ti êngao jing phung êdu êun, kpă ênuah msĕ si sa drei biăp, leh anăn mŭt hlăm lam êpul phung ƀuôn sang Aê Diê ngă sa čô khua pô hưn êlâo sĭt ƀiădah hlăm lam diñu măk ƀai, ngă jhat kơ phung ƀuôn sang Aê Diê, amâo mdê ôh hŏng asâo tan ră. Tơdah knŏng dlăng ti êngao snăn amâo dưi thâo kral ôh khua pô hưn êlâo soh leh anăn khua pô hưn êlâo sĭt. Kyuanăn, Khua Yang Yêsu bi hriăm phung ƀĭng kna brei dlăng kơ mnuih hlăm lam leh anăn knuih hdĭp mơ̆ng sa čô čiăng thâo mgưt amâodah sĭt. Khua pô hưn êlâo soh dưi hlue ngă klei blŭ phung khua pô hưn êlâo sĭt čiăng mplư phung mkăn, ƀiădah klei hdĭp leh anăn knhuah hdĭp diñu lŏ lač kơ diñu pô. Khua Yang Yêsu mñă kơ phung ƀĭng kna đăm dlăng ôh knuih ti êngao mgưt amâodah klei bi hriăm jăk siam msĕ si sĭt mơ̆ng sa čô mnuih leh anăn hlăm klei arăng mplư. Klei yuôm bhăn hĭn jing hlăm lam ai tiê leh anăn klei hdĭp diñu huĭ mpŭ kơ Aê Diê hlăm grăp hruê. Hlăm Sang Aê Diê hruê anei mâo lu mnuih lĕ buh amâodah awăt êdu hlăm klei đăo kyua klei hdĭp mơ̆ng phung khua pô hưn êlâo soh, phung đăo mgưt. Mâo lu mnuih arăng mplư hlue ngă klei đăo soh ăt jing kyua tui hlue klei mtô jăk siam mơ̆ng phung khua pô hưn êlâo soh mgưt anăn. Boh sĭt jing klei khua pô hưn êlâo mgưt jing klei mâo leh mơ̆ng ênuk Klei Bi Mguôp Hđăp leh anăn truh kơ Khua Yang Yêsu, ênuk phung khua ƀĭng kna, leh anăn klă sĭt ƀrư̆ truh kơ hruê knhal tuč klei anei mâo lu hĭn êjai. Kyuanăn, drei đăm mngăr ôh amâodah êdu ai kơ bruă mâo phung khua pô hưn êlâo soh, phung đăo mgưt hlăm Sang Aê Diê. Klei brei drei ngă jing hdĭp nanao hlăm klei thâo răng, hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê čiăng Klei Aê Diê Blŭ bi êdah klei soh, klei mgưt phung khua pô hưn êlâo soh, đăm lĕ hlăm klei hdĭp kbưi hŏng Aê Diê čiăng, amâodah kjham hĭn jing lui Aê Diê čiăng tui hlue phung khua pô hưn êlâo soh. Drei wah lač mđrăm mbĭt. Ơ Khua Yang, ti krah klei sĭt, klei mgưt mâo hlăm grăp hruê, akâo Ih đru kâo amâo rŭng răng ôh hlăm klei đăo ƀiădah kjăp ai tiê knang kơ Aê Diê răng mgang. Akâo kơ Ih đru kâo khăp leh anăn hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê čiăng klei hdĭp kâo hdĭp djŏ hŏng klei Ih bi hriăm, amâo lĕ hlăm klei arăng mplư lui wir kbưi hŏng Ih ôh. Amen. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, drei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hlăm grăp hruê mơ̆? Tuôm hŏng lu klei sĭt amâodah mgưt? Hlue gưt nanao Klei Aê Diê Blŭ, kjăp ai tiê mâo klei hdĭp mơak mñai, dlăng kơ Aê Diê amâo srăng lui wir. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.